Audio Jungle. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 5 tarík Me 2021, buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottu aijjar hóboror hissá. Bormar hókumotor UN or mustokil numainda Kyaw Moing Tun ore sual juab goijjé Al Jazeera midiyaye Rohingyar mamalar babote. Arkanot asé dé Mog bagi AA r sordar Tun Myat Naing or siyasi boyan honíkkoré etemad adde bórosa goríbar nái hoói. Bormar talimor idara military council or gulamir tole no táibar eskulla fuain adde mastor ókkolor mutalaba. Bormar hókumotor torfóttu UN or numainda accíl dé Kyaw Moing Tun e zur diyé Amerikare adde UN ore military council or uore zurdar pabonti dibar. Duniyar powerful G7 háttán dece Bormar military council ore zur diyé jomhuriyotot wafes zoldi firi aibálla. UN ot asé dé Cinar numaindaye Bormat ódde golot hamor zoriya lorair uzu adde hórafor uzu farait fare hoiyé. Aijjar mutmat hóbor. Bormar hókumotor torfóttu UN olla mutaim accíl dé numainda Kyaw Moing Tun ore Al Jazeera midiyaye goto 3 din age uggúa interview goijjé dé asé, foila cúrut fusár loiyé dé Rohingyar babote kessú sual juab goríbar, ar sual goijjé dé Aung San Suu Kyi r hókumotor októr mazé military ye Rohingyar uore nosol kuci hámla goijjé, yá baade military híine ehón Bormar fottí ekzon maincóre guli marer, yiánor uore afsus hondilla. Ziyánore dolil diyé yar 6 mac age UN ot tokrir gorédde thaimor mazé híte hoóil dé asé buliyaré. Yá baade dolil di buzái diyé dé Aung San Suu Kyi r hókumotor sorborair októr mazé maincé adde duniyaye híbarore golot fehemi maincé nozor andaz gorér, hás gorí Arkanor mamalar uore pucida hodún mosail asé héçe bútore. Arkanor mamalar uzu nozor andaz dile bout dhilla siyasi dhéile ókkol asé, héçe bútore zodi ek zator uore kessú hoiyé dé óile dhoóñr mosail foida ói zaibou dé yíanolla. Fottí mamalar uore nozor rakíyaré fáisala luwa foijjé hoiyé, yá baade NLD hókumote hámica jomhuriyot adde ar insaniyotor uore ar homcóngo akolliyot maincór hókkor uore adde mozahabi guruf ókkolor uore hámica ehteram goré héen hoói hoiyé dé asé, ziyán bilkúl sóiyi noó. Arkanot asé dé Mog bagir dhái AA r sordar Tun Myat Naing e ehón Bormat soledde mamalar uore siyasi article uggúa midiyat pec goijjé. Íbar mazé foila cúrut hoódde, ehón Bormat honíkkoré honíkke bórosa gorí fare dé októ noó, ar bórosa goríbaró nái, zendilla niki gelde 70 bosór lóti óiye dé nizor nizor hókmuttari hókumotor mutaleba ókkol aijja furan ói giyé goi, ziyán ittehad ittehador uore foida goijjé gobdari adde ar biccác gorí no fare dé etemad biccác ókkolor uore. Yá baade gelde Februarir 1 tarikot Bormar military council e decór ractri hókumotore kobza gorí baade lótiyaré ekkán nosoli bagi guruf ókkolor mazé ekkán dhoóñr tobdili aiccé, ziyán ittehad ar baade dhoóñr uggúa awaz boinno diyó asé, ar KNU r sorbora ekzone boyan diyé diyó asé, ehón Bormar awamor bútore akseriyot miliyaré uggúa tobdili aiccé. Baade Tun Myat Naing e siyasi alfaz ókkol estemal goijjé dé éçe bútore ek foujir matahate, ek komanor matahate beggulun nosoli guruf ókkol ónsa, yá baade aró asan uán noó dé. Ehón nosoli guruf ókkolor ittehad aidiya bála, mogor yían hákikot zendilla asan daházar héndilla asan noó. Yá baade aró military council or uore, ar NLD r uore, ar NUG, Daktor Sasar uore yó alok alok alfaz ókkol siyasi estemal goijjé, ziín beggúlunore sailé hotár uore sairó mikká théng diya, mogor hamor uore sirif nizor hókmuttari, nize ziyán sar yíanor uore otol asé dé yíanore mukammal boyan goijjé dé héndilla nozor atic gorá zadde yíano hóbor mutabek zana zar. Bormat bogawot military council or hélaf decóitta pablik ókkole lagatar hár thaunor mazé hórtalore jari raikké, ar alok alok andaz loi military council or hórtal ókkol gorédde héçe bútore hás gorí Bormat asé dé talimi idarar torfóttu hár tobkar mastor adde mastorni ókkol ar eskulla fuain ókkol miliyaré Bormar military council or gulamir tole ar gulam banaibálla buliyaré saádde. Ar gulam banaibar kucíc gorédde fouji kaunsilor matahate fanná nofoijjúm en hoiyaré fouji kaunsilor mukálef ar NUG ittehad hókumotor himayotor mazé zaga zaga goto hailla lóti hórtal ókkol gorát asé talibe elóm ókkole. Héçe bútore yá baade militari kaunsile dawot diyat asé CDM gorédde mastor adde mastorni ókkolore eskul kúlibolla ar eskulot uçíbolla. Ar goto hailla 4 tarikot hár tounor mazé eskulla fuain óti eskulla fuaindor bafma óti militari kaunsilor hélaf hórtal goijjé de yíano hóbor mutabek zana giyé. UN olla mutayim accíl de Bormar UN or nomainda Cho Mun Thunge Amerika adde ar UN ore hás gorí afil goijjé de Bormar militari kaunsilor uore soktottú sokto pabonti ókkol lagaibólla, yá baade Amerikattú tatallukat asé de militari kaunsilor thiañ foicá diya bon gorí felaibólla. Yá baade tockil diyé de Koumi Ittehad Hókumot NUG re toslim goríbolla ar fouji intizam, militari kaunsilor matahate asé de safarati mamalar uore pabonti dibolla. Ar Amerikar kontrolor mazé asé de Bormar hókumotor fon ibáre koumi mafador mazé estemal goríbolla ar estemal goríbar ijazot dibolla. Ar fúañti Bormar awamor hefazot tahafuzolla buliyaré Amerikar Ittehad Jomhuriyotor himayot gorí zaibolla ar Bormar hókumotore hátiyar besa kina gorédde ínore alomi pabontir mutalaba yó goijjé de yíano hóbor mutabek zana giyé. Duniyait kaim asé de háñttan powerful G7 dec, ziíne Bormar militari kaunsilore kobul nógoré, héçe bútore háñt dec íne. Háñt dec G7 dec beggúlunor uzire harijiya ókkol loiyaré Bortaniyar nomaindegir tole uggúa mitin goijjé, mitin híbar mazé faisala goijjé de Bormar militari kaunsilor uore dobau borkarar rakíbar ar uáno ittefak goijjé fouji kaunsilor, militari kaunsilor uore mutalaba yó goijjé de joldittú joldi mara dóra bon goríyaré jomhuriyotor uzu wafes fíri aibolla ar Amerikar sikiuriti harijiya Blinkenor hotá mutabek G7 dec beggúlun militari kaunsilor uore ekkán ittefak ziyán Amerika, Bortaniya, Kanada, Frans, Jarmani, Itali ar Japan. Yá baade mitin íbat aró házir accíl de Junubi Koriya, Indiya, Ostréliya, yá baade ASEAN or ceyarparson Brunei yó fúañti accíl de yíano hóbor mutabek zana giyé. UN ot asé de Cinar nomaindaye Bormat ehón foida óiye de mamala yíanore golot solot gorónor mazé muúntu zai larar uzu faraibó hoi warning diyé. Yá baade aró Cinaye hámica saádde Bormat foida óiye de mamala yíanore hál goríbolla hámica dunú torfóttu sófarati zoriya hotábattára loiyaré hál goríle bála óibo. Ar ziyán ehón Bormat óiya noiya mamala ókkol foida ór, yíanor zoriya muúntu zaiyaré Bormat hálot aró bicí nazuk óibo, bolke laráir torof farait fare hén hoi hoiyé de yíano hóbor mutabek zana giyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.